Ndai la gaw, ndai June kaw na me e, ndai November du hkra, anhte ni manoi re ai ni hpe npawng sai, anhte ni. Ndai la gaw, June, August, October hpe pawng na, dai hpe nang kaw tai shapraw na. Dai majaw anhte ni, ညီမျှခြင်း ka ai, ka na me e, ya, constant hte tai na, constant hte tai na re majaw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ndai June gaw 1, 2, 3, 4, 5, August gaw 8, 7, 6, 5, 4, 3, apawng naw shawng dim na, dai ngu sayang, 8, 7, 6, 5, 4, 3, dai ngu sayang apawng. June na dip da sai, August na manu dip da sai, October na gaw 1, 1, 1, 1, 3, 5, 5, 3, 5, sorry, 3, 5, 5, 1, 1, 3, 5, 5, 2, 0, 1. Okay, control enter dip da sai. Okay, ndai gaw constant hte pawng ai rai nga ai. Dai majaw ndai hpe nang de wa sit dat na. Constant kaw wa sit dat na. Okay, ya ndai kaw gaw, dai hpe sha, cell reference hte bai wa pawng na, ညီမျှခြင်း June na manu hpe nang kaw wa kahtawk na me, apawng wa dip na, August na hpe wa kahtawk na me, mouse hte wa kahtawk na nang kaw dip na, October na hpe wa kahtawk na, mouse hte. Dai ngu sai nga jang, control enter dip dat na. Dai. Ya gaw sum function hte wa pawng na, sum function hte gaw ndai ညီမျှခြင်း wa ka na, ka ngu sai nga jang, anhte ni SUM sum ngu ka na, ka ngu sai nga jang, ကွင်းဖွင့် ka na, ka ngu sai nga jang, ndai June kaw e kalang mi wa kahtawk na, wa kahtawk na me anhte ni gaw keyboard kaw na comma hpe dip na, dai ngu sai nga jang, ndai August wa kahtawk na, comma dip na, dai ngu sai nga jang, ndai October hpe wa kahtawk na, ကွင်းပိတ် na, dai ngu sai jang, control enter. Ndai gaw June, August, October hpe e constant hte pawng da ai hku re. Ya ndai gaw June, August, October hpe sha cell reference hte pawng da ai, dai hpe sha, anhte ni sum function hte pawng da ai, dai mahtai gaw wa pung taw ai hku re. Anhte na Excel hta e သင်္ချာကိန်းဂဏန်း ni hpe anhte ni ka bang wa sale, ndai gaw comma bang na me e ka wa ai rai nga ai. Ndai hku comma bang na me e ka wa ai rai yang, dan rai hpe gaw separator ngu tsun ai hku re. Ya ndai home tab, ndai number group kaw e nga yang e, ya ndai select da ai hpe e, ya ndai myi jut hta e, ndai htawng tun ai, ndai gaw hpa baw format, hpa baw format re nga htawng tun ai bau rai nga. Ya ndai hta e anhte ni gaw comma hkan na me e သင်္ချာကိန်းဂဏန်း kayat wa ai rai yang, ndai format yu ai shara hta e number format nga na htawng tun ai hku re. Ya ndai ni hpe sha ngai nang kaw e comma n lawm ai wa ka bang na. Ya ndai သင်္ချာကိန်းဂဏန်း ni hpe e comma n lawm ai ngai ka bang dat sai. Ndai ntsa na wa gaw comma lawm ai ka bang ai. Ya ndai comma n lawm ai hpe e ngai select na me e, ndai home tab kaw na me e, number group kaw e sa yu yang shi gaw de yu, general format nga ha shi tan ai hku re. N pung ai hku re, anhte ni ndai comma bang na ka jang gaw number format hta kalang ta wa shang ai, ndai comma n lawm ai hta anhte ni wa ka bang ai rai yang gaw, general format hta wa shang ai hku re. Okay, ya format a lam hkajam wa ga, ya na hku sawng select jaw dat u, သင်္ချာကိန်းဂဏန်း ni hpe. Okay, ya ngai gaw home tab kaw e sa na, ya ndai number group kaw na me e, ndai myi jut kaw e wa htawk, general format kaw e wa htawk dat sai nga jang, shi gaw de yu, shi gaw general format shang mat sai. Shi gaw de yu, comma ni n lawm mat sai hku re. Ya kalang bai anhte ni ndai number, ndai home tab, ndai number group kaw ha, ndai myi jut kaw sa na me e, ndai number format nga bai dip dat sai nga jang de yu, mi na hte n pung mat sai. Ya ndai kaw yu kang de yu, .002 nga wa lawm mat sai i ma. Okay, dai hpe e comma lawm yu sai nga jang, keyboard kaw na control hte shift hte 1 hte dip dat u. Dan yang de yu, comma ma bai lawm wa sai hku re. Ya anhte ni, ndai home tab kaw ha sa na, ndai number format n ra ai, anhte ni ndai kaw e currency format, accounting format, ndai format ding re nga ai kaw na anhte ni langai ngai hpe anhte kahtawk sai nga jang, ndai kaw e kahtawk jang kahtawk ai hku galai sai wa ai hku re. Dai ya percentage kaw e sa jang, ndai kaw e percent hte wa tan ai. Ndai gaw scientific format. Okay, anhte ni gaw format, ndai kaw htawng dun da ma sai, wak htawk chyam yu na ma sai nga jang, ndai more number format kaw wa shang yu. More number format kaw e ya ndai hku bauk hpe e wa mu wa hku re dai. Ndai hpe e hti ga nga yang e, anhte ni general format matsing dat du, number format, ndai currency format, accounting format, date format, time format, ndai percentage format, fraction format, ndai scientific format, text format, special format, custom format. Anhte ni gaw ya custom format hpe e yu mayu ai nga jang, ndai hkan na anhte ni hpa ye n chye na, dai majoi mi hkan kahtawk na me e wa yu dat yu. Wa yu jang, ndai kanan ni gaw shai hte shai ma wa, anhte ka bang da ai gaw, mi na hku n rai ma sai. Okay, dai hpe mi na hku bai rai mayu sai nga jang, tinang gaw Control Z hte e shaka hkrai shaka u. Yang ya mi na shara gaw du sai hku re. Okay, ya mi yet de, anhte ni gaw ndai home tab hte sa na me, ndai number group kaw na me e, ndai kaw sa ai, mi jut kaw sa ai, sa na me ndai more number format nga hpe ndai hku sa dawng grai na, anhte ni gaw shortcut key hte sa na re yang, keyboard kaw na Control hte 1 hte dip dat du. Dan jang ndai de format sa ai shara wa du hku re. Anhte na ndai Excel hta format 12 hpe ya na zawn matsing da ga. Ya ngai general format nang kaw na wa mai galai, ya general format di sai nga yang, okay dip dat na. Dai. Anhte ni number format bai di mayu sai. Ndai general format hta gaw dai yaw, comma ni hpa n lawm ai hku re. Ya ngai Control 1 bai dip dat na shortcut key hte. Ya ndai number format kaw e ngai lata n ga. Ta jang shi gaw ndai decimal place nga lahkawng nga, ndai datama ging tungnya, tungnya nga shawng kaw e, ntun na nga hpe ndai symbol nga kaw wa mu ai hku re. Dai kaw e anhte ni gaw ndai separator ngu tsun ai, myit comma hpe separator nga dai rai nga. Ndai separator hpe wa hpaw sai nga, nang kaw e comma wa madun wa hku re. Dai jang anhte ni gaw okay dip dat na. Dip dat sai nga jang e dai yaw, comma ma wa lawm na me e, ndai datama ging hpang kaw e tungnya lahkawng ma wa lawm ai hku re. Nding re sharp hte wa tan ai gaw, anhte ni kaba ma wa ai majaw, nding re ba lahkawng a lapran double click, left click lahkawng lang dip dat du, dai jang dai hku bai mu sai hku re. Ndai ntsa na wa hpe chye na sai nga yang, ndai npu na wa hpe anhte ni chye na ai hku re. Ndai gaw anhte ni dingsa king nan hpe gyet wa ai shaloi, comma nbang ha gyet wa ai rai nga ai. Comma nbang ha gyet wa jang, anhte na ndai home tab kaw na me ndai number group kaw wa yu ga nga yang, ndai general format nga kaw wa shang taw. Anhte ni ya ndai man taw ndai se hta anhte lata dat sai. Lata na me e, wak htawk jang shi gaw general format kaw wa shang ai. Ndai laika ka da ai, laika ka da ai ndai ni hpe select jaw na me e, ndai home tab kaw na me e, wa yu ga nga yang mung shi gaw dai general format nga na me wa tan taw ai hku re. Okay, format hpan 12 nga ai nga hpe e, anhte ni achyan mi matsing da ga i. Select dat na me e, ya mu taw ai, ndai home tab, ndai general nga kaw na me e, ngai general format nga hpe bai dip dat jang gaw, shi gaw general format rai taw majaw, hpa n galai shai wa ai. Okay, ya ngai number format dip dat jang gaw, shi gaw dai .00 ni wa tan wa sai hku re. Anhte ni ndai 00 nga gaw, tungnya bai jat mayu sai nga jang, ndai npu na ndai mi jut kaw dip dat du. Dan jang, tungnya jat wa ai majaw, ndai sharp hte wa tan na. Majaw anhte ni ndai kaw na me e, bai wa gang kaba dat na. Home tab kaw e sa na, ndai tungnya bai shawm na jang, ndai mi jut kaw dip dat du. Dan jang shawm ai, ndai wa gaw shawm ai, ndai wa gaw tungnya shalaw ai. Okay. Ya comma lawm yu sai nga jang, ndai comma kaw dip dat du. Dan jang e dai npu hkan e dai comma ni lawm wa sai. Comma lawm wa sai majaw, sharp langai mi bai wa mu sai, n shang wa sai. Dai majaw, shang na hku, ndai kaw e, dai hku bai wa dip dat du. Ndai gaw, anhte ni ndai kaw e dip sai nga jang e, dollar sign ndai kaw e wa rawng wa ai ga re. Ndai dollar sign hta ndai mi jut kaw e sa sai nga jang e, anhte ni dai mawa ni lang ai hpan, anhte ni di na kun, ndai euro di na kun, anhte ni gaw, anhte tan yu hpe nang gaw wa mai tan na. Dai wa tan taw sai re majaw, shara n shang mat sai re majaw, shi gaw, nding re sharp hte wa matun na. Yang ndai kaw lahkawng lang dip dat. Anhte ni mi na shara hpe nhtang ga, Control Z, Control Z, Control Z, Control. Anhte na calculator hta e, ပေါင်းနှုတ် မြှောက် စား nahtat ging ni hpe di yang, 16 hte 10 mai rai tim, anhte Excel hta anhte ni Paungnung myu sa ni, shi tan da cloud ni sa dip yang, jashut ni re. Dai majaw anhte ni gaw, ndai Excel hta Paungnung myu sa nahtat keng ni jaw na matu anhte ni gaw, ndai worksheet operator hpe chye na ra. Ndai apawng nga cloud hpe anhte ni chye dip na matu, keyboard kaw apawng ni mya jin nga dai icon hpe mu hkra tam ngut sai nga jang, anhte ni keyboard kaw na shift hte e dai icon hpe dip sai nga jang, anhte ni gaw ndai Excel kaw apawng hpe chye dip sai ga re. Ya ndai gaw anok, shi mying gaw subscription or hyphen. Anhte ni keyboard kaw na amyau hte anok re icon hpe mu hkra tam u. Dai hpe hpa shift key ni, control key ni hte n dip ra, kaman dai hpe dip dat sai nga jang, anok lakhana lu sai hku re. Ndai asterisk gaw hpa rai nga, amyau rai nga ai, shi na hkrang gaw ndai hku rai nga ai, dai hkrang hpe anhte ni gara kaw mu ai i nga yang, ndai anhte na keyboard hta nambat 8 keng kanan hta dai hpe wa mu hku re. Ndai hpe dip mayu sai nga yang, keyboard kaw na shift hte e ndai 8 cloud hpe e wa dip ra hku re. Ya ndai slash, slash gaw anhte ni hpa re i nga yang, anhte na keyboard hta e ndai shift up, lahkra maka de na shift up makau kaw e wa nga ai hku re. Dai hpe dip ra ai. Ya ndai caret, caret ngu ai gaw nahtat keng galaw mayu sai nga yang, ndai caret hpe dip ra ai. Ya ndai caret gaw gara wa nga i nga yang, anhte na keyboard hta e dinghta keng kanan 6 kap ai wa kaw rai nga ai. Dai hpe shift hte wa dip ra ai hku re. Ya ndai ampersand, ndai ampersand gaw hpa baw re i nga yang, ndai anhte kayat da dinghta keng kanan mi rai rai, formula mi rai rai, shi gaw wa matut ya wa rai nga ai. Shi hpe dip na rai jang gaw, ndai anhte na keyboard hta e 7 hpe wa mu, dai hpe keyboard na shift hte 7 hte toi dip ra. Ya ndai 5 hte 25 hte pawng ai hpe yu yu ga, ni mya jin shawng ka u, ka ngut sai nga jang, anhte ni ndai kaw e kalang mi wa kahtawk kahtawk jang, ndai F5 nga wa du wa sai. Apawng dip u, dip na me ndai 25 hpe dip, control enter dip, dai jang dai 30, 25 hte 5 pawng ai 30 lu sai. Ok, nang kaw bai, ni mya jin ya gaw anok na, 35, a re majaw F6 anok, ya ndai, dai wa hpe left click hte wa kahtawk de du. Dan jang, control enter. 35 kaw na 5 nawk ai 30 jaw ai. Hku ya ndai wa myau na re majaw, ndai kaw e, ni mya jin. Ndai wa hte e, amyau dip na matu, anhte keyboard kaw na shift hte e, dinghta keng kanan 8 hpe e, wa dip dat du. Dan jang dai hku lu sai. Lu sai nga jang, anhte ni, ndai kaw bai wa kahtawk, kahtawk na control enter, 5 5 li 25 jaw ai. Ok, nang kaw e, ni mya jin, ya ndai lak gaw, tsa na, ndai 20 hpe e tsa na matu, anhte ni, ndai lahkra maga de na shift clock a makau na wa hpe dip dat du, dan jang na ku kra wa sai. Kra wa sai nga jang, mouse hte ndai 5 kaw wa kahtawk dat, dan jang control enter. Ayu, 5 4 li 20, 5 4 li 20 jaw ai yaw. Ya ndai 5 hpe gaw nahtat keng di na re majaw, ndai kaw e ni mya jin wa di na me e, ndai 5 hpe wa kahtawk, kahtawk na me nahtat keng di na matu anhte ni gaw, keyboard kaw na shift hpe dip da na me e, ndai keyboard kaw na keng kanan 6 hpe dip dat du, dan jang dai hku kra wa sai, kra wa sai nga jang, anhte ni shi gaw nahtat gaw, nahtat di na re majaw, 2 hpe dip dat du, dan jang, control enter dip dat nu, dan jang dai 5 nahtat gaw 25 rai nga ai. Ok, ndai gaw ampersand, ndai wa wa baw galaw i nga yang, yu ga, ndai hpe e dip na, dip na me e anhte ni gaw, keyboard kaw na shift hpe dip da hpe n tat ai sha 7 hpe e dip dat na, dan jang ndai hkrang lu sai, lu sai nga jang, ya ndai kaw bai wa kahtawk na, dan na me control enter dip dat. Shi gaw nding re dinghta keng kanan lahkawng hpe e pawng ya, zan formula hpe pawng ya wa rai nga ai dai. Ok, ndai lak gaw anhte ni ndai name nga ding re amying ahkyeng re ka da hpe, ndai result gaw anhte ni gaw color hpe wa ra ai, shi na color hpe wa ra ai, anhte ni gaw dingsang sang ndai home tab de sa na me, ndai ani ni n kam sa la chyai taw ngu ga, dai hku di na matu anhte ni tinang sa la mayu ai galaw da chyalu rai kaw e, wa select jaw dat du, jaw ngut na me anhte ni gaw, ndai home tab kaw sa na me, ndai format painter hpe lang ra hku re. Ndai format painter hpe n dip shi yang, ndai wa gaw hpa n rai shi ai. Ya format painter hpe dip dat sai nga jang, nding re selection shang na me, shi gaw copy la sai nga wa matun ai hku re. Dai hku rai sai nga jang, anhte ni ndai result nga gaw, anhte ni gaw, ndai hkaw, ndai hkyeng ai color hpe nang gaw ra ai majaw, nang gaw wa htawk dat du. Htawk jang e, ndai kaw e shi dai, ndai se pung hte rai wa tan taw sai, dai kaw left click lang mi tet tet, dai nyang dai ahkyeng rai wa lu sai hku re. Ya ndai la gaw, Dai ndai laika ni hpe anhte ni ndai zawn zawn myin ta mayu ai. N kamsat ta chyai taw re majaw, anhte ni ndai kaw e wa select jaw dat na, jaw dat na me ya ndai home tab kaw a sa na, ndai format painter wa dip na, tingut sai na, ndai hku shang sai nga yang, anhte ni ndai shara kaw e, kalang mi shara wa la na, wa la na me e, kalang mi htawk dat taw. Anhte laika ka da hte shi gaw dai hku wa she ai hku re ai dai. Hpang na video hta bai hkrum ga, chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu Sa Awng re.